Imyaka 5 iraheze abakenyezi n'abigeme b'Abarundikazi bahagurutse bakaja mw'ibarabara guharanira amahoro n'umutekano mu Burundi, bakerekana ko nabo bafise ikibanza gikomeye mu guharanira iteka n'itekane ry'igihugu cacu. Rero none umuntu yokwibaza ati: imyaka 5 iheze twabonye iki, twize iki? Twize vyinshi. Twize kumenya ko umukenyezi nawe afise ikibanza mu guharanira ako gateka kiwe k'Umurundi wese, agateka k'igihugu ciwe. Twize kumenya yuko Uburundi dushaka, Uburundi twifuza, ubwo Burundi bwiza turiko turaharanira, dutegerezwa kuguma tubuharanira. Erega impinga iracari ndende, kuko murazi ko benshi bakubaguwe, bamwe bakicwa, abandi bakangazwa. Ivyo rero iyo bimaze gushikira umuntu, yumva umengo ubuzima bwiwe burahagaze, yumva umengo nta saganiriza kigira, ivyiwe vyose biraheze. Ariko naho abo bose bakubaguwe, naho abo bose bataye ivyabo bagahunga, ivyo barimwo ubu bikaba babona ko biremereye, nagira ndababwire ko twize kubona ko arivyo biduha ingoga. Ivyo vyose bitegerezwa kuduha ingoga kugira tubandanye tugwanira Uburundi bwiza twifuza. Ivyo rero bikarengera inyungu za politike z'umwe umwe wese, birengera inyungu z'umwe wese, ahubwo turondera inyungu y'Umurundi wese, uwuriho ubu, uwuzovuka n'uwuriko araruka ubu, bose bategerezwa kuronka igihugu c'amata n'ubuki. Rero nkabahamagarira twese, Umurundi n'Umurundikazi wese aho ari hose, ko tutotwara twagwa nyabahururu ngo dutwagwe n'ibitubesha n'abatwereka ibidutandukanya, ahubwo dushire imbere ubwo bumwe, ugufatana mu nda, ico cose kiza kiduha guharanira amahoro n'umutekano. Tumenye ko ata nyagupfa na nyagukira, twese Uburundi n'ubwacu, ni umurima w'isangi dusangiye, kugira ngo tuze duhe abana bacu, turage abana bacu turiko turarera Uburundi bw'amata n'ubuki. Nkaba ndangije nifuza yuko umukenyezi wese, Umurundi wese, yaba umujene, yaba uwukuze, umwe wese mu vyo arimwo, aho ahagaze, waba uri mu buhungiro, waba uri mu mahanga, aho uri hose, naho wavuye muri ico gihugu c'Uburundi, uguma werekana ko uri Umurundi mu nyifato, aho uhagaze uharanira ukuri, iteka n'itekane, aho uciye bakavuga ko uri Umurundi, bakabibona mu ko twigenza, ico twokwita identité rundi. Duharanire ico gihugu, kuko impera n'imperuka, bitebe bitebuke, tuzokibamwo ari uko dushize hamwe. Murakoze.